Акыр ҵуан ари еиқәшәара ҳазыԥшижьҭеи, ҟалап, иеибаҳҳәарц иаҳҭаху кырӡа ирацәазар. Аха раԥхьаӡа иргыланы иаҳгәалаҳаршәап 80-тәи ашықәсқәа. Алықьса Сануч-иԥа, иаҳҭахын иаҳгәалашәыршәарц. Саргьы даара исҭахын. Убыс иҟалеит аамҭа, Нодари сареи ҳааиқәшәаны, ами аусураҟны мацара ада, уаҩҵас ҳаицәажәартә, убри иаҳхаагазгьы еибаҳҳәартә егьи аамҭа шаҟа ҳҭахыз ҳмоуӡеит. Аҿар рхеидкыла ҟаиҵахьан. Убри аҿар рхеидкыла ашьҭахь ауп абри аидгылара еиԥш иҟоу ахеидкылагьы аныҟала. Имырҳау-ҳауӡакәа акгьы ыҟам, иаҭахыз убри шыҟаиҵаз еиԥш абни аидгылара аҟынгьы иҟаиҵон. Убыс иҟан ҳара аҵыхәтәаны аидгылара ҳара-ҳара ҳанеибадыр, аус еицаауртә ҳаныҟала иҟаҳҵоз акгьы уазы, ажәлар рахьтә ԥыҭк еилыркаауа, иадгыло иҟалеит, аиҳабыра рахьгьы иадымгылар ада ԥсыхәа аламкәа иҟалеит. Зны-зынла Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи амаҵура иалаз ауаа апартиа аганахьала, аҳәынҭқарра аусура аганахьала зегьы еизаагон. Шамахамзар изырцәажәоз зҵаарақәа зегьы рыҭаны, андадара идаҳҵон. Адирижиорра, ани аоркестр аус амуеи? Иџьоушьашаз уи зны-зынла зегьы ирцәажәон. Уаҳәара аҭахума, апартиа, нас усҟан аҳәынҭқарра аҟан. Ҳара усҟантәи аҳәынҭқар уеизгьы-уеизгьы хахаҳәырҵәила ҳаҿагыламызт, аха ҳара иаҳҭахыз аҽакын, ҳажәлар рзыҳәан акгьы, урҭ иахьеиқәымшәоз ыҟан акгьы, аха убра итәаз зегьы згәы былуаз рацәаҩын. Убырҭ зегь акы рҳәарц рҭахын, урҭ зегьы дирҳәон. Арҿиаҩы иԥсҭазаара даҽа шәага-загақәак амоуп, аха аԥсадгьыл, амилаҭ проблемақәа ажәлар рҿаԥхьа иқәгылаз аӡбараҿы арҿиаҩы иара ирҿиара ус, насгьы аполитикатә усқәа рыӡбареи абарҭ реилагӡара, Нодар, сгәы иаанагоит, ари алхра аҿаԥхьа шәгылан. Рҿиаҩык иаҳасабала Алықьса Гәыгәуа иҿы шәаннеи, афорум «Аидгылара шәахагыл» ҳәа аниашәҳәоз, шәаргьы рҿиаҩык иаҳасабала еицышәыӡбар акәын, абарҭ аҩбагьы еицнажәгар акәын. Ишԥашәылшеи абарҭ реилагӡара? Аҿар реизара усҟантәи аамҭа нас ҳазҭагылаз 80-тәи ашықәсқәа даараӡа иуадаҩын, хымԥада. Зегьы ҳацклаԥшуан, иахьаҳҭаху ҳазцәажәомызт, иаҳҭаху ҳзыҟаҵомызт. Избанзар, иҳамаркуаз ҳара ҳбызшәа акәын, ҳмилаҭ акәын иҳамаркуаз, уажә иахьа иԥсы иҳамеигӡагәышьом ҳара ҳазцәажәо. Аҿар еидгыла убасҟак ибзианы аус ауит, даара ҳаиҵагыланы ҳазегьы зҵаарас ицәырҵуаз зегьы, аполитика зҵаара инаркны аекологиа зҵаара аҿынӡа зегьы, абри аԥсҭазаара иаанагоз азҵаарақәа зегьы ҳрылацәажәон, хырхарҭас иҟоу ҳаԥшаауан, нас ауаа алхны иҳашьҭуан аӡбара. Убри азоуп алҵшәагьы заиуз. Нас ари асовет ҳәынҭқарраҿы абри афронтқәа, национальный фронтқәа аиҿкаара ианалага, нас ҳарҭгьы иаҳбон уи ада ԥсыхәа заҳмоуаз, хымԥада. Уи азын афорум «Аидгылара» аҭоурых аҿы ианӡым џьаргьы, избанзар издыруа иара аидгылара залагаз аԥхьатәи ашьаҿақәа здыруа иашацәаны хҩык ҳакәын издыруаз. Аӡәы дҳаԥхахьеит, Даур Занҭариа, егьи Рома Гәинџьиа иԥсы ҭоуп, сара ҳаицны ҳцеит Литва. Изакәи Литва? Литва еиҿкааны иҟан раԥхьаӡа. Убра хәыҷык саргьы ажәа аласыр ҟамло, ҳара зегь дара роуп, абри Нодаргьы, зегьы аҷкәынцәагьы изрылаз, ҳара ҳмилаҭ азыҳәан ус иҳадыӷәӷәалоз рацәахеит, убри ақәԥара атәы асовет мчы аныҟазгьы, еиҳа иреицәазгьы, 37 аныҟазгьы, зегь дара роуп. абас мчыла, хаала ирмаӡа ишаҿыз иаҿын, иреиӷьыз ҳаҷкәынцәа ианакәызаалакгьы иҟан иара. Амилаҭ фронтқәа ҟазҵозгьы урҭ аҳәынҭқаррақәа рҭахын, урҭ аҽакала иҟаз, ҳара абарҭ зегьы-зегьы убри иалааӡан, Нодар далааӡан. Уи ҳара ҳакәӡам иалагаз, ҳара ҳаԥхьа иҟаз Аԥсны ахақәиҭра анацәыӡ, 31 шықәса нахыс аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа рыгәҭыха акәын иззықәԥоз, есышықәса иззықәԥоз акәын ҳара ҳаиҳабцәа. Уи азын ҳарҭ доуҳала ҳазыҟарҵахьан. Аамҭа ааит. Аамҭа ааит абас. Убри азын ҳцеит нас уа абри аиҿкаашьагьы еилаҳкааратәы. Уантә Ригагьы ҳцеит. Нас реиҿкаашьа, ргазеҭ ҭыжьшьа, дара ԥхьаҟа ихцахьаз рацәахьан. Урҭқәа ҳбан, нас ара ҳанаа ҳазхәыцуа ҳалагеит ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа доуҳа, ҳаԥсуа менталитет, ҳхәыцшьа, абри аусуразы асистема иеиҿкаатәу. Абри ажәларқәа зегьы, аԥсуаа ҳамацара ҳадагьы амилаҭқәа зегь ҳадҳкылар акәын, ари ҳмилаҭтә идеиа ҳақәҿиаразы, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳадгыларазы акәын. Убри азын аус ҳауан. Уи адагьы ԥхьаҟа ҳазхәыцуан абри ара иқәынхо рыдагьы Кавказ амилаҭқәа иҟоу. Сара ахаан ачечен дсымбаӡацызт. Аха аибашьра ианалага агәараҳәа агәақьҳәа иааит, егьи адыгцәа, нас уи ҳашьцәа роуп, иаҳа ҳаибадыруан, аха урҭгьы уамак, ишԥас, аимадара ҳамаӡамызт. Уи азын цқьа ҳаибаздырӡомызт. Абри зегьы ҳазхәыцит. Уи ус иахьыҟаҵазгьы ыҟан, ҳзеибамбартә. Ааи, избан, хымԥада, нас ҳаибабар рҭахызма, уи аполитика иахьабалак ус иҟоуп. Убри азын, нас, уи акраҵанакуа даараӡа абри аибашьра аныҟала, уи ус иалацәажәогьы џьаргьы сымыԥхьаӡацт, аха, еи, ҳаишьцәоуп, аха абас иаразнак изааи изыҟалаз, избанзар аус ҳаухьан, зегьы иазыҟаҳҵахьан, фундамент абарҭ ара амҩа ылхны иҟаҵан, нас. Абри аҿар рхеидкыла ҿымҭтәи иааратәы афорум, Аԥсны жәлар рфорум аидгылара. Усҟантәи аамҭа ҳаҷкәынцәан, нас, шәара усҟан шьҭа шәыхьӡ рдыруан, пату шәықәырҵон аԥсуа жәлар зегьы. Иахьеиԥш исгәалашәоит, нас, иара афорум еиҿаҳкааит, аха ушьҭа иахаҳаргыло иӡбахә. Уи азын Алексеи Ночи-иԥаҿ снеит, иахьеиԥш исгәалашәоит, аҩнаҭа саннеи, зынӡа мап икит. Сара аполитика сыздырӡом, шәажәақәа, уара уоуп еиҿызкаауа, уара уахагыл, иҳәеит. Аиаша сҳәоит сара усҟан. Арҿиаҩ изыҳәан иуадаҩуп, иашаны. Уи аҭакԥхықәра здыруан сара. Саҭамшь. Нас мап аник дызлазаажәгеи? Мап, мап икит, зынӡа сыздырӡом аполитика. Сара исҳәеит, аполитика ҳазегьы ҳаздырӡом. Ҳазегьы ҳаполитикцәаӡам, аха ари, сҳәеит, ҳара Аԥсны жәлар ракәым, Аԥсны иқәынхо ракәым, Акавказ ажәларқәа зегьы еизаҳгар ҳҭахуп, ҟалоит, егьырахь абас ааи шәсырҳәеит усҟан. Усоуми? Арҭгьы иҟарҵахьаз здыруан, насгьы ауаа ирҭахын. Даара еиҿкаара ӷәӷәаны, егьин, мышхак аманы ишыҟалоз здыруан убри аҟынтәи, убри сзышьҭымхыр ҳәа сшәаҵәҟьон. Ус акы ҭынчны тәашьа сымаӡам, нас. Сегьзыцәом, сегьызтәом, сегьызгылом, егьи убасқәа саназхәыц, ус иаҳҳәап, зегь ахьалоу сыҟан, иалақәоу зегь реиԥш ракәзар, исылшо зегьы, исыдырҵо зегь ҟасҵоит, аха ахадара мап ҳәа. Уи абзиақәа, аиашақәа умак рацәаны исзыҟамҵазаргьы, шәара ааи шәырҳәара, убри ииашаҵәҟьа. Уи даара акыр ҟауҵеит уи, уара иҟауҵаз, уи хазы зҵаароуп, уи хазы, мызкы зны хазы убри мацара азыҳәан, избан акәзар, даара акыр ҟауҵеит. Аидгыларатәы хәыҷык ирхашҭит ами аибашьра ианалага, егьи дара иалақәаз ирхамышҭит, аха егьи арахь ами аполитика аҽакала иаҭахызар акәын. Убырҭ зегьы еибашьцәахеит нас. Убырҭ насгьы абни ахеидкылақәа ишаҵанакуазгьы рдыруан, даргьы иадымкылози? Уи даара акраҵанакит ҳәа сгәы иаанагоит аибашьраҟны абри аҷкәынцәа адруҳәа иахьгылаз зегьы. Иахьа аинститутқәа иалоу шәылаагаларц сгәы иҭоуп. Апрограммеи аустав ԥҟарақәеи апроект ҳзыхьӡаны иҟаҳҵаз шәахәаԥшырц. Аидгылара устанавливает тесные связи с партийными органами и государственными учреждениями, министерствами, ведомствами республики, общественными организациями, местными органами власти, управления и действия.